Assalamualaikum, welcome back to my channel. Kali ini Ali akan share obat herbal batu untuk anak maupun untuk dewasa yang cantik. Silakan satu gelas kencur, kemudian kita parut. Bisa juga di blender ataupun diulek, terserah belum cantik. Nanti kita akan ambil sarinya aja ya bunda cantik. Hati-hati kena parutan ya bunda cantik. Very slowly kalau kecil gini. Kemudian kita tambahkan 1 sendok teh air minum ya bunda cantik. Kita campur jadi satu. Kemudian kita saring, karena kita akan ambil sarinya aja. Ini hasilnya sekitar 4-5 sendok teh lah. Kemudian kita minumkan pada sekecil ataupun kita. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga lekas sembuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.